tere , minu nimi on Jüri ning tere tulemast minu Youtube'i kanalile . ma olen isegi laheselt , kellele meeldib väga palju asju teha . ma teen videosid igapäevaelust , jalgratast , kuidas midagi huvitavat ehitada . lisaks üritan ma neid videosi üles panna mingi 4 korda nädalas , vähemalt , kui mitte rohkem . nii , minu pealt vaata , sa õpid , kuidas teha midagi lahedat . et kui saada nagu näiteks ma ei tea , rattale lahedad suured võimsad esituled või siis õpid elu igapäevaselt hakkama saada , kui raha on heast 0 eurot taskus , aga on vaja näiteks , ma ei tea , ratast remontida või mis iganes . noh , see tähendab seda , et kui rahavahed on piiratud , tuleb hakkama saada , noh . nii ma teen iga päev . nii , samuti näed sa , mida ma oma rattale vabal ajal juurde ehitan , siis kuna ma igapäevaselt sõidan nagu päris palju jalgrattaga , noh , 6 keskmiselt läbi 1200 kilomeetrit , siis on igasugused lisajubileid väga vajalikud . kindlasti tellin Youtube'i kanalit , siis sa oled esimene , kes teada saab , kui mingi uue video üles laen . ja kirjuta kommentaaridesse ka midagi , siis ma saan neid arvesse võtta , teha videoid paremaks , et teil oleks rohkem vaadata . nii , kui sulle meeldib see muidu kuigi video on ju , siis vaata seda kuskil , kuidas ma mõtlen , kas siin nurgas või seal nurgas on siuke like button , like nupp , vajuta sinna ja vaata , mis juhtub . nii ja loodan , et sa oled valmis mu videosid vaatama . ja vaata , jaga , kommenteeri ja kui sul tõesti tahad midagi , sa võid mulle ka minu emaili peale kirjutada , mis sa leiad teabe alt ülesse . ma vastan sulle . nii ja loodan , et sa oled nüüd minu aktiivne vaataja , kes saab ka vaatab minu videosid , kommenteerib ja aitab mu videosid paremaks teha . ja seniks näeme järgmises videos .